I have to say that I first met Mr. Haidari on the 14th of March last year, so it's almost a year, and this was at the Triboune Azad meeting where I first met a bunch of Iranians, and and so this has actually changed my life, and I'm very thrilled that it happened, and I'm very pleased. He's always done a wonderful job. سابقه آشنایی من و با آقای لورد مکنر میگه که در 14 مارس سال گذشته در سخنرانی که ایشون در سالن کنفرانس دانشگاه بربک داشتن، من افتخار پیدا کردم که صحبت‌های ایشون رو ترجمه کنم که من همونجا دادن فی‌البداهه. حالا یه غلط خودت یه چیزایی گفتیم، ولی خب احتمالاً به هم ملت خوششون اومد هم ایشون. از اونجا میگن که ایشون خیلی خوشوقتن که این آشنایی به وقوع پیوسته و تشکر میکنن که ما این همیشه در حضور ایشون بودیم. Thank you very much. You're welcome. I'm going to be very brief because I don't want to make the food any later than it needs to be. What I'm actually going to do is I'm going to read out what Eleanor Roosevelt said about the Universal Declaration, and then I'm going to ask Mr. Haidari to translate it. So I've got 2 copies, so I'll give you that but I'll read it out first. Do I need my glasses? به خاطر اینکه شام سرد نشه یا دیر نشه، ایشون میگن من خلاصه میخوام صحبت کنم و برای همین میخواستم این چیزی رو که خانم میدونین که اعلامیه جهانی حقوق بشر در اون کمیسیونی که تدوین کرد ریاستش خانم النا روزولت که خانم رئیس جمهور امریکا روزولت بود داشت. اینها رو خانم روزولت در مورد اعلامیه جهانی حقوق بشر گفتن که ایشون میخونن و من اگر بتونم ترجمه میکنم. So she said, in presenting the Universal Declaration, where after all do human rights begin? In small places close to home, so close and so small that they cannot be seen on any maps of the world. میگه بالاخره بعد از همه این حرفها اعلامیه جهانی یا حقوق جهانی انسان در حقوق بشر از کجا شروع میشه؟ از کدوم محلها؟ این در محلهای بسیار کوچک نزدیک به خونه، محلهایی که اینقدر کوچکن که حتی در نقشه جغرافیا هم پیدا نمیشوند. اونجاها پیدا میشه حقوق بشر. Yet they are the world of the individual person, the neighborhood he lives in, the school or college he attends, the factory, farm or office where he works. با این حال این حقوق بشر دنیای یک فرد هستند، دنیای همسایه هاش، در همسایه هایی که ایشون زندگی میکنن، در مدرسه ای که میرن یا کالجی که میرن، در کارخونه که کار میکنن، در مزرعه‌ای که کار میکنن یا در اداره‌ای که کار میکنن، اونجا هاست که حقوق بشر تجلی میکنه. Such are the places where every man, woman and child seeks equal justice, equal opportunity, equal dignity without discrimination. اینجا جاهایی هستن که هر شخص، هر زن، هر مرد، هر بچه دنبال عدالت برابر، تساوی، فرصت مساوی است برای ترقی، کرامت و ارزش والای مساوی بدون تبعیض. در اونجاها است که این آدم‌ها دنبال این حقایق هستند. Unless these rights have meanings there, they have little meaning anywhere. Without concerted citizen action, that's us, to uphold them close to home, we shall look in vain for progress in the larger world. تا موقعی که این حقوق
در این مکانهایی که در این جاهایی که گفتیم معنی پیدا نکنه، در جاهای دیگه بی معنی خواهد بود، معنی خیلی کمی پیدا خواهد و بدون کوشش ما سیتیزن ما فرد ماها که اینها رو برپا نگه داریم، پایدار نگه داریم در همین مکانها و در خونه، ما نخواهیم توانست که در سطح جهانی در دنیای بزرگتری از حقوق بشر برخوردار باشیم. So she said, yet they are the world of the individual person, the school or college he attends, the factory, farm or office where he works, and small places close to home, so close and small that they cannot be seen on any map of the world. پس ایشون گفتن خانم که این جاهای کوچکی هستن، اون مدرسه، همسایگی و غیره غیره، که در اون جاهاست که این حقوق بشر باید رعایت بشه و پیدا بشه. So this is what I want us to think about. Mr. Haidari has, I believe, that's what he told me he was going to talk about, spoken about the larger picture. So what do we need to do to make sure we are respecting the human rights of those close to us, those we meet every day or those we meet casually in the course of our daily life? پس بگذارید اینجوری بگم که فکر کنیم درباره این که چون من به ایشون گفته بودم که من به ایشون گفتم که من در مورد دنیای بزرگتر و این مثلا روندها صحبت میکنم، میگه ما چه چیزی باید انجام بدیم که ما بتوانیم حقوق بشر رو در جاهای کوچکتر نزدیک به خودمون رعایت کنیم و اجرا بکنیم. Are we treating members of our families and people we work with respect? Are we granting them the human dignity they deserve just by virtue of being human? آیا ما با افرادی که با اونا کار میکنیم، افراد خانوادهمون، افرادی که با اونا کار میکنیم، در رعایت حقوق بشر رو در این روابطمون با اونها انجام میدهیم، با اونها اون ارزشی رو که باید داشته باشن و با اون زاده شدن قائل هستیم؟ When we started these workshops, and I began to learn a little more, first about Iran as a whole, then about the different parts of the country, and then about surrounding countries, I realized that for countries such as yours, it is necessary to achieve a democratic mindset for the country to have a chance of having a democratic government. میگه وقتی من از طریق این جلسات با ایران آشنا شدم و کشورهای همسایه، به این نتیجه رسیدم که برای به وجود آمدن یک جامعه دموکراتیک اول مغز دموکراتیک باید به وجود آورد. Many of you have personal experiences that are traumatic or no close family and friends who do. It is easy to think that a change of government will make everything right. میگه اغلب شما تجربه های تلخی از زمانی که دارین تجربه های فراوون دارین، ولی و همه فکر میکنیم که تغییر حکومت شاید اینها رو عوض بکنه. I believe that if a high proportion of the people in a country have an intimate and detailed knowledge of the Universal Declaration of Human Rights, it will be difficult for a government to continue with suppressive policies. من معتقدم که اگر مقدار اکثریت بیشتری از یک جامعه به حقوق بشر، این حقوق بشر که صحبتش میکنیم، واقف و آگاه بشن، برای هر حکومتی مشکل خواهد شد که ادامه بده اون روش‌هایی رو که ضد حقوق بشریه. آگاهی افراده که جلوی ظلم این حکومت‌ها رو خواهد گرفت در نهایت. Part of the vision of the authors of the Universal Declaration of Human Rights is that my human rights are better protected by sharing them with you, so that
everybody knows and shares their human rights with more other people. And going back to where I started, as well as knowing and sharing, we need to apply them in our daily lives. این تصور و ایده تدوین کننده های حقوق بشر، قوانین اعلامیه جهانی حقوق بشر این بود که حقوق بشر من عین حقوق بشر شماست و تنها راهی که ما بتوانیم اینو اجرا کنیم این هست که ما مشارکت کنیم در این قضیه که بتونیم حقوق همدیگر رو رعایت کنیم. نه من تنها نیستم که حقوق بشر دارم، اون هم داره، پس با هم شریک بشیم. We need to apply them to our husbands, our wives, our children, and everyone else we know, everyone we know. That is what I wanted to say to you this evening, and that's all I wanted to say, so thank you very much. و ما بایستی بتونیم حقوق بشر رو در مورد شوهرامون، در مورد زنهامون، در مورد بچه هامون و هر کسی دیگه‌ای که با ما برخورد میکنه اجرا کنیم. این چیزیست که میخواستم امشب بگویم و این چیزیست که میخواستم سخنانمو باش تمام کنم. تشکر میکنم. Thanks very much.